pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin. Aintamez la val, aintamez vischnanca, aintamez en iert stat ina chesa violetta. Ella ho ina lobgia ün po torta ed ün chamegn. E precis enten quella chesa stat la famiglia Babulin. Il bap Arno, la mamma Claudia, ils dus uffants Nick e Luisa, il chan Lupo ed il giat Brutus. Nick è il pli giuven. El vo a gruppa da giuir e cura che la mamma ed il bab von or chesa per ir alla lavur, vol enten la canorta. Nick gioia il pli gugent cun Playmobil e fa termagls cun blocs. Cun quels ho'l construì en ed ina tor chi era prest schi gronda scu el. Displaschevlamaing al discurria il giat Brutus siva ina moscha ed ho chappo aint dalla tor cun passar. Uschea chi ch'ella è crudada ensemen. Nico antschet a bargeir, ma Brutus ho managea: I sa be che far. Correr siva moscha senza che fich important. Ch'ella mantigna fit ed ina buna reacziun. E mostgas zaccan tuts. El è mianc sa stizò. Luisa vo a scoligna. Ella ho fich gugent doltschems. Il bap e la mamma ston adegna il zuppar. Schigliò svanescha il misteriusamaing our da la frestgera u our da la s-chaffa da chadafi. E sch'il bap e la mamma dumondan, nua chi sajan forsa svanias, alura vegn Luisa cotschna scu üna tomata. Luisa fo eir gugent termagls cun Nick. Els èn ün po dus lumpazis. Ensemen han il numnadamaing da tuttas sorts ideas e fan adegna puspè lumparias. Minchatant han il però eir dispettas. E scu. Alura sa steiril per ils chavels e sa deian ses pleds deirs. Luisa dà picladas e Nick dat anavos cun la pugna. Siva èn il tot sbiriglias han üna fatscha sbargiantada e tiressan il pi gugent l'in l'oter sella ligna. I fan allura anche l'urella in mutsch ed allura plan planet puspè pasch. Quel ho Lupo il pi gugent. Lupo è in chan brin cun tatgs alvs. El è in pacific ed ho betg gugent dispettas. El dorma e maglia fitg gugent. La notg dorma el prest adegna davant igl isch dalla chombra da Luisa u davant quel da Nick. El tgira ils uffants. Schi rivess però ün lader cun üna liongia, saja be ch'el inscurantess, rei il bap. Brutus, il giat, è ün po ün oter. El è greisch, ti clo en differentas colors e porta ün scalin cun ün bindel cotschen enturn culez. Il sis termagl preferia è ina mer da plesch ch'el stera enturn per solit cun el. El ho adegna, propi adegna schletta luna. Ed er sch'el na dat mai tiers, ho'l terribel gugent Nick e Luisa. Ma il ple marmugnel da tot e fo ina terribla gniffa. Gea, quiet egl angal darar enten la chesa dils babulins. Atgnamaintg angal la notg, cura chi tot chi dorma. Angal minchatant ins sainta il runcem da lupo, Nick chi discuorra ansemi u bap chi roncha anc pi dadot chi lupo. Schigliò è'l quietin quietin, enfin la duman, cura chi tots sa desdan. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.